Hello, websong, bahai tongbai kha khe o jotono kaham no tongbaino hinwi tini ang nokni bagwi haino hai tei kaisa life story eba biography video tubui phikha. Abo saboni life story eba biography video hinkhe tini je borokni life story eba biography video khwnani thangwi tongo, a borok wngkha ani subscriber. Abo norok kubuino khwnakha ani subscriber ni life story video. Tini norok ani o video ni bisingtwi sai mannai je bini real name tamo, bini nickname tamo, bini date of birth buphuru, bini village bo jaga tei bini GF tora tong koda kwrwi abo bebakno sai mannai. Aboni bagwi o video no poila ni paithak jora nai tongdi, jotono kaham khe buji manna bagwi. Hinkhe bayapsong video bwskang thai swkang norok jotono kaisa kok share khena muchungo. Norok bo jodi norokni life story eba norokni video khlaina muchungo hinkhe screen o norok Instagram nugwi mankha na, abo ani Instagram. Instagram ni mung wngkha Kokborok Lifestyle. Ang comment box o pin khai rinai a Instagram ni link, naikhe ba description o riwi rinai a Instagram, norok aro thangwi ano follow khaidi, follow khaimani yagulo norok ano message khaidi norokni life story video khainani bagwi. Jodi no kebo jodi life story video khainai hinkhe ahai ta, haidi hinkhe chwng tini life story video khwnawi chwng thangnai. Poila no chwng khwnanai bini real name tamo hinkhe bini real name wngkha Bishal Aslong, tai bini nickname eba bono pararogo je mung bai ringo a mung wngkha Bishal, bono pararogo Bishal hinwi ringo. Phaidi hinkhe chwng bini date of birth eba bini achaima tarik khwnanai, bini date of birth eba bini achaima tarik wngkha 20 tarik 1 mas 2004, bo aphuru achaio, hinkhe bini tabuk present age wngwi tongo 20 plus. Phaidi hinkhe bayapsong chwng haino hai khwnanai chini Bishal bini village eba bini para bo jaga hinkhe bini village eba bini para wngkha Gandachara Taraban hinwi sinijago, tei bini district bo jaga hinkhe bini district wngkha Dholai. Hinkhe bayapsong tabuk kubun lukuno uansugwi tongkha na je boni education eba bo bo class jodi porikha, hinkhe bini education eba rwngsrwngma wngkha bo class 10 jodi porikha, tei bini favorite food tamo hinkhe bini favorite food wngkha grapes, mane khe angur, bo angur chanani belai kheno hamjago, tei bini favorite color tamo hinkhe bini favorite color wngkha black. Hinkhe tabuk kubun lukuno haino hai uansugwi tongkha na je bini family member koijon tong eba khe sabo sabo tong. Hinkhe bini family member o tongo bini ama, bini bai koto, tai bini dara koto, tai bini munai, tai chini munai Bishal Aslong tongo. Mane khe norok tabuk bujina mankha na borok family member koijon tong. Hinkhe tabuk paithago haino hai kubui khwnana muchung tongkha na je bini GF haiya khe bini hamjakma bwrwi tora tong koda kwrwi. Hinkhe ang abono sanai chini Bishal Aslong, bini GF eba khe bini hamjakma bwrwi tongo. Norok oro screen o nugwi no mankha na je chini Bishal Aslong bini Instagram ID riwi rikha, norok aro thangwi visit bo khlai mano. Tai channel no tabuk sak jora norok subscribe khaiya khe subscribe khai ridi, and norok bo jodi uansugwi tongo norokni life story video khlaina muchungo hinkhe video ni comment o ang ani Instagram ID pin khai rikha, eba khe video ni description ang ani Instagram ID riwi rikha, norok aro thangwi ano follow khaiwi ano message khaidi norokni life story video khlaina hinkhe. Tai o video no poila ni simi paithak jora naima bagwi norok jotono paiphlai paiphlai hambai.